ꞌPi ꞌnọng tỉnh bài then xứ lạng Đê Piỏi do tốp then câu lạc bộ dân ca thành phố Lạng Sơn then chiêng. ꞌPi ꞌnọng đang ꞌlịt đing bài then Sỉnh An do nghệ nhân ưu tú Mai Ven vả tốp then câu lạc bộ dân ca thành phố Lạng Sơn then chiêng. ꞌPi ꞌnọng tỉnh bài then Mời chài Mà Dương xứ Lạng ꞌquá ꞌhéng then cú câu lạc bộ then xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn. ꞌLẹn nọng ngưới kỉ pák cằm ꞌlương, ꞌlẹn nọng ꞌsương kỉ xiên cằm piá, pây mửa nhằng nảo nhiệt chang ꞌlím, pây mửa nhằng đàn tiên đâng mốc, chài ới chài dá điết công cha, cả tắc cằm ꞌlẹn mà đuổi nọng, mà cắp căn ꞌhéng lượn ꞌhéng then, đuổi mật meng chầm ꞌva, chầm bióc. ꞌLa kí cằm then cú cần xứ Lạng phák thơng pẳng dảu khí phuông, thưởng pẳng dảu hỏi mừa chứ điếp, ꞌlẹn ꞌpi nả ꞌpi lăng tẻo Mà Dương tin tỉ. Thank you.